Chester Carlsen adalah seorang fisikawan, penemu, dan advokat hak paten asal Amerika Serikat. Namanya dikenal sebagai penemu mesin fotokopi pada tahun 1938. Carlsen berhasil menemukan mesin fotokopi berawal dari masalah studi dan pekerjaannya yang menuntut untuk membuat salinan data berjumlah besar dalam waktu singkat. Ide membuat mesin fotokopi terus diupayakan oleh Chester dengan cara mengembangkan proses tarik gaya elektrostatik yang menyebabkan bubuk dapat melekat pada kertas. Metode ini berhasil saat uji coba pada Oktober 1938, yang kemudian disebut dengan teknik serografi atau elektrofotografi. Metode fotokopi temuan Chester ini mampu menghasilkan salinan dokumen yang bersih, kering, dan cepat.